Ina aja thāda Bible pam hi Hebrew eina pāshok. Kha Old Testament pāli Genesis 22 li pheisin sālaga matuingai sin. Hi pālaga hi makhaning khangatei Vareshi ithumli rarkhamei bing rāngalemli vākahai bing, athumwui khararchanwui pages bing chi visit ungsālui kachang, ningli Varena khamatuiya, chungkha matuilāk si. Abraham kaho mayara hili, Varena zingkum 70 da pap ngakashung kahai tharan, rāhokhuilaga khangashit sā. Chieina Terahna thānlaga kachangkhat Urwui ngaleiwui eina Canaan vākhavai Haranli vāngasāmthui kahai. Kha Haranwui eina ara Abrahamli, Sarahli, chieina nephew li phankhuiphunglaga Canaan ramli vākhavai khangashit chi sālala, matheivāpaila, kali vāzanglākni kali changla chi, seinao kachungkha mangāli khalei hili question masālākla, explanation chi mapolākla, ningkhamong maleilākla, Varewui akhon chi shālaga, zatmamān, zatmamānda kharāwui lungli, chonthangli ina hāngngaira. Abraham hi perfect na. Ithumwui Bible kakhalatli hermeneutics li matailāk eina hili principle ngatei ngateida khalei ngachaili, the principle of first mention kaji akha lei. Bible wui lungli tuiyurla, doctrine la, ithumna samphang khare tuipa hina, tui hiwui meaning hi kathāda Bible li shichinvāra khala kaji chi determine sā. Tanzam sāda, hili Genesis wui 12 li Abrahamli hokhui kahaiwui thili Egypt kaji tui hi rimeikapta Bible li rāzang. Egypt kajiwui tui rākazangwui context pa chiya, Abrahamli Sarahli hokhuilaga zatkahaiwui thili, Canaan ramli famine zattanghaoda, ani khanina Varena mamizārarki kaji thāda, mathomirarki kaji thāda, aniwui kaphaningli Vareli khangasan maleila Egypt li zat phāta thuikahaina. Chieina Egypt li ani katāwui lungli manglārinli kachungkha thisanghao. Egypt li pamda leiluikhui period li Abrahamna Vareli Shechem li, kala ana Aiwui eina Bethelwui marakli semkakā hanphutpam Egypt li masemkālākmana. China kachithei pava, Egypt li leida leilakha, Vareli nganaida khokharumwui sharuk mazangla. Kha hili, ani kharingkhavai, mathikhavai vangda, kakapikwui apongli hina haophok papam apreiwuili kankhuikhavai, a kankhuikhavai kajiwui vang eina, aniwui mirin chi chithāda zatphoklaga, ani khanili somikhavai hokakhui mirin hi Egypt li katā tharan, Egypt naobing vangva, awunga vangva, Abraham hi sokhami maningla khon kashi thāda rātāhao. Abrahamna mashungda tharkhuida phaningkakhui vang maningla, kha Vare akhalattana Pharaohwui awungli kakhanang kakazā hi rāzangsa akha tui hi rāmatuilaga, Sarahli haithui vang eina bichara kasā tharan, khi kasā khala sei. Ina khi khayon sāhaoda, iwui ramli rālaga ili Varewui khon shikhuira khala. Varena hokhuida khalei apong hili Abraham hina shitkasang eina pheikālaga mikumo akha sāda awui makakashung lungli Varemangli machihān kaji atam, akhalattana ngarakra, akhalattana ngakra kajiwui alungli, Varewui mangālila, miwui mangālila sokhami makasā atam lei. Egypt wui eina phungkashok, shukeiranu, mi rāhaoranu, kachonga hi awui rāda khalei shongzali sokhamiwui azak masang. Shukei chungna haoda awui nephew ani ngapak. Lan hili mi ngamu, lan pheisā rāakha shimkhurla ngapak kaji. Ani khani hili hiyākha sokhamiwui lungli, sokhami china maram sālaga mangarum pampai madang ngapak jihao. Egypt wui eina khuishok Hagarna hili Ishmael rāpharākakhui. A leihaoda Sarahna, ana Vareli khangachon sāda, Varena khami Isaac chi makhaning, Ishmael chi anina semkakhui chi, ani shimkhur, aniwui relationship la hina kachungkha phanoi. Detail la kachungkha mahāngsālala, kachangkhatwui bitterness chi kakhā chi hi leilāk kaji. Chiwui lungli kasam kashi, khayung kashi, kasam kashi da Egypt wui eina kashok. Chieina Egypt kaji tui hi mathang mathang shichinvālala, Israelnaobing vangva narkahai apam, chili raopamli kapam atam, Egypt wui eina shokthuikahai sokhami atam thāda sāda, Bible li Egypt jiakha positive eina matheimana. Egypt jiakha negative eina thei. Chithākha maina, aja 22 wui chapter hili, kala Hebrew 11 lila pātāmi kahai chiwui alungli, Varivarali khokharum, worship kaji tui hi, chapter 4 Genesis li zangphok haina, Cain, Abel wui eina. Chapter 5 lila zanghaina, Enosh longwui eina. Chieina Enoch wui eina. Chapter 6 lila, chieina chapter 8 lila, Genesis wui. Khokharumwui apongli, phukaphayā apongli zanghaisai. Kha term worship kaji, khokharum kaji pa hiya, hili khare sāda, ithumna 22 wui 5 hili kathei samphang. Hiwui context pa hi katharan hāngkhala jiakha, apong akhaliya, Abraham hi ara 75 years li Varivarana promise rāsāmilaga, 100 years kakashungli Isaac chi samphanglāk. Thāda ana awui rao eina pharākhui maningla, apreiva kachangkhat Sarahwui athing neira chi nganaoung ngasaklaga awui ashee eina vaikakhui Isaac chi samphangkahai. Laga nao hina rarkā mahunglaga ara mi yaronnao kaphāphokki kaji atam hili, leishilāk ningyāng ungkaka, Abraham hi shānglāka. Sināli, lupāli, sakeili shānglākda Abraham. Ava awungali khangachon mazanglākla, mangalonlākla nganingkashapa, chikathā Varivarawui somikahaiya naomayara da. Kha Abraham hili awui ringphāmeikap kaji atam chili, Varivarana rāholaga, Varivarali khorumkhavaiwui vang, laga khokharum chi khikhala jiakha hili rākahāng acho, Abraham. Bible li kahāng pava, Abrahamli test sākhavai vang, chāng yangkhavai vang, Varivarana hithāda rākahāng tharan, Abraham, kaji hili leidalei, Proho, da ana hāngkai. Nawui naomayara, akhamang kaji naomayara Isaac. Nawui naomayara, laga akhamang kaji naomayara. Ana kahaolāklaga masamphangluimara da kaphaninga. Kha Varivarana masākharar maleimana kaji proof sālaga khamiya naomayara hili kharing eina mei eina thottālaga phukaphayā sāulu. Moriah kaphungwui range li vālaga, ina hāngki kaji particular kaphung chili kālaga, naoli phuphayāulu kajipa hi rākahāng eina, ana ngathor ngakarthuilaga rao khanili thānkhuithumlaga, thing riktākhavai chi phungkhui, khai chi phungkhuilaga, athum 3 days journey hi vālaga, apam akha vākashung eina Varivarana theithum tharan, ana rao khani chili hāng, nani hina lāngda marāluilu, donkey hi yanglaga pamsālu, inao ini khani kaphungli kālaga, Varivarali worship kasālaga hantāra kajipa chi, chiwui context li rākahāng. Abrahamwui vang tangmangmeikap chi, thukmeikap kaji ngayili tampakli khalei thāda, kachi khayu tampakli zatda khaleiwui atam chili worship kaji tui hi rāshichinphok. Chieina ithumwui vangva hiwui shichin khare, the first mention kajiwui principle hina, thākha Abrahamwui vangva worship kaji chi khikhala kaji hi ithumna phaptāakha, ini khanina ara Bible wui thāda context li naoda kharāli worship kachang hila kathāda phaptāra do chi inila phaptāpai. Chieina Abrahamwui context liya worship kajipa hi kachiwui eina rāra khala jiakha, worship kaji hiya, hiwui source pa hiya Varivarawui revelation sāki. Ana khorumkhavai vang Moriah kaphung chili vāki kajiwui khiwui vang eina pheikārphok do jiakha, Varivarawui akhon shā kajina. Varivarana phuphayākhavai vang ali hāng kajina. Chieina awui worship wui source pa chiya Varivarana, Varivarawui tui. Aja ithumla Varivarawui mangāli, Varivarali khorumda khalei chonthang eina matuirāsangmei chang, worship kaji eina thāda laa kasā chimang maning, seihā kasā chimang maningmana. Kha ithumwui mirin tongtingda ali kachikatwui lungli, ali submit sālaga, awuli pamsanglaga, awui kaphaning chili ithumna khangayāt kasā maningla, ithumna phaptā kashap vang hotkhanā maningakha, Varivara hāngda khaleipa chi khipākhala jiakha, awui tuiva mangapat kapaiya, khangaronga, khamashung khangaronga tuina. Varivarali khipānakha counseling mamirarmana. Varivarali khipānakha wisdom mangalonpaimana. Chikathā Varivarali khorumda leihaokada, ithumnala, ithumwui khokharumwui source ya khipā sāra khala jiakha, Varivarawui revelation hi sāki sai. Aja ithumwui khokharum atam hili, Ithum ngatei ngateitawui denomination li kaikhava hithāda khokharum hi, ithum hithāda makhorumla, lairik hi kapitāsālaga lairik chithāda pāki kaji. Chi mathālāk eina pātālaga, pākahai kapikahai chili mahenshokluila, strict sālāk eina kazatli kaikhava laga chi khokharum. Kaikhava stage li kālaga thāda kangalonglaga, pāng khānglaga, chi athumwui vangla thāda worship ne da phaning. Ithumwui mirin hili, thāda ina chānjam akha khani kahāngne. Nana hili rālaga Varivarali laa sāda khalei, Varivarali masotmida khalei, Varivarawui tui nganāda khalei, katonga hi khiwui vang ngasā khala jiakha, hi Varivarana sāngasak khangaine kaji hi chitheikhami leila? Phap katā leila? Hiwui phap katāwui lungli ithumna khokharum maningsirakha, ithumwui khokharum kajipa hi maphung maphā kajina. Abrahamwui eina tamkakhui akha chiya, worship kaji kha khikhala jiakha submission ne jimo. Pamkasang. Athang ina kahāng thāda, Varivarali, ya Varivara kathā chikhala cheinava. Nana iwui mirin hili mashoklākrang kaji experience hi nana samphangngasaklaga, Isaacwui through eina okathuili zimik akha, situi akha nana mayāsangngasaklaga, okathui chipuira jiakha, kathāda arui naomayarana rāngasakungda leilaga, maina thottālui kajiya, kachi khi hāngki kaji, kathāki kaji, ili kaphap tāngasaklu te kajiwui khikha argue kasā maleisila. Theifuki kaji maleisila. Kha Varivarana hithālu jiakha, ithumbingla, ya, chi kashap kajipa hi, hi khamataiya haide, ithumwui mirinli hi phāye, hi mashunge da theikahai tharanva, ithumwui kumo kungtongna kachungkha reason out sālaga, Varivarana hithāye phāye kajili, ali kateongjong Varivara, nawui shong eina yangrākha hi kaphā thā, iwui shong eina yangrākha na hi matheimeida kaji tākam eina, Varivarali kathāda ngachonsi do, kathāda ngalonsi do kajine. Maleimane. Chivangna, Abrahamwui vangva apong akhaliya khanangmeikap kaji, thāda ningtheng kahai atam, khikha mangahānroila, ye. Ngathorkhuilaga, kathāwui tungli otbing chi settle sāne. Khai chi kakhuine. Mi chi thānkhui phunglaga, thāda shongfa kazatlāke. Kali atangra kathāda khi shokra kaji, amei amā matheimane. Kha anaoli ngapak haoki kaji, phuphayao kaji mikumo akha sāda, iwui kaphaningli, awui ninglila khangasheiva, kachotva leilākra kajipa chiya shitsang. Ithumwui mirinwui shongza hi zatmamanlaga thāda yangkhung maningakha, hithāda mangā shong ngareivālaga zatmahungda leilakha, shilāk kahai iwui mirinli eina tangda, iwui shim kapānli, iwui lairik katamwui decision kakhuili, iwui ministry li, Varivarana hithālu da ningli chichikhami, chitheikhami, khareba chi phap matāvālala, pheikar kharā tharan, aruina yangungkha khangui mazangngasakne Varivara. Manguilākmane. Ningshi khavai mang kajila. Ithum avāva hina Varivarali ngashun titlaga ali khokharum mapingva, awui tui chieina ithumli kahor thāda mathing ngasaklaga, tui china, ya, wi da chichikhami thāda zatmamanlaga, ya, wipa hiya kateokha ngachiki sāi chila, wi jiakha wili thāda vao. Chiwui thānkhami chili ningai khamā mazang. Chiwui thānkhami chili kaphaning kakai mazang kajila. Awui mirin hili khayang chitharan, worship kaji hiya sacrifice lāk kaji. Kachikatne. Cheap sālāk kahaiya, aman pailāk kahaiya worship maningmane. Abrahamwui vangva, ali Varivarana hakmeikapta sokhami shānkhui kapai chi Isaac. Varivarana awui hakmeikap kaji Isaac hi rāpo kajine. Ana Isaac chikatki kaji hi khangatei kachikatli sakmeikhare. Shakei milu chini kaja, rao milu chini kaja, shimlui sinā kaji kahai milu chini kaja, kachikat chi kapaimeifa. Kha Isaac da rinsit eina pāng chichi kahai hiya kachikat da kachikatlākte. Ngasheilāk kachang kaji. Ina athang kahāng thāda missionaries bing aya chonthang hi ina Doctor Livingstone kha, Adoniram Judson kha, William Carey kha, Chieina China Inland Mission wui haokaphoka Hudson Taylor. Athumwui mirin hi thāda ungkapeoda chi. Khareli pākahai chi. Nganao chao eina ungpālu da chang. Ningli, zingkum hiyākha thuikahai mibingna ringkahai mirin chi. Ithumwui ningli mikli chāra sāngasak kachang. Hudson Taylor na China li kapam atamli awui kachot, ngalā kahui kachotwui eina haophok, ngalā samphangla nao pharālaga okthui pharāli. Ithumwui environment li, athumwui environment chi chapshi leisai. Atam akhali naongarābing hi masāpaipangma China li haikha, England li rā, lairik matam masāhaora da. Ashi mati hili chunghaora da January li decision khuichān, ashiwui zingkum phangā training kaja mi kashungkahai naomayara. Avawui eina avāli ngapak haowa zingkum phangā. Khanang nahaida khanang thatkahai. Kha thihaisālala, ungra kaji decision chi khuihaoda ashi kathumliya chihonglaga, athumwui maramli kakapibing china hāngakha, nao kathum china, nao vaireikahai ava chili chithang, China chili ngavamlaga kiss khami chi, okathuili china khanaowa hak kasānei chi naobing chi matheimana. Kachāng mati phangāwui lungli avali nao pharālaga thihai. Kathāda Vareshi akha sāda, Varivarana hoda khalei mission chili kazat chi sāna. Missionaries bingwui sacrifice hi anao chikat kachang. Doctor Livingstone na apreiva naongarābing hi shimli ungthuilaga, naongarābingva kathili rākazang tharan, avāvana che da rāyanglaga, angun chili rāyanglaga, kaongasakkahai, mummified sākahai, aniwui connection akhala malei, leikashi attachment akhala malei. Kha Africa li ot sālaga, apreiwui ava ani hinala, ada, hāngkachida kahar pamhao, kala kharar ngahong chili thāda mazatra kida, England li ungli unghai. Awui kathi angun khuikhaung chili, athumna kahānga avāvana da respect rāsālala, athumwui ningli khangashun phap katāva akha maleimana. Doctor Livingstone na hithāda kahāng lei. Nothing but a strong conviction that the steps will tend to the glory of Christ would make me orphanize my children. Hina Varivarali tekmatei ngasakra kajiwui vang mang eina, iwui naongarāli marānao sāda haikahainei. Avāva akha sāda ila leishiya, ngayur pamngaiya, kha Varivarana hoda khalei ot kasā hi, ina sāda khaleina Jishuli tekmatei khuisāra kajiwui vang, inaongarāli avāva khalei sāda haiki kaji i maramda, chiwui vang mang eina kachikatna. Chiwui IM wui mission conference, state mission conference li, Senapati li, ina khamatui atamli, ina ashiwui khararchan chieina hili hāngda khalei, ashi khaniwui khararchan chi hāngda, IM wui missionary akha soso chaplaga, ishiwui khikha technician bing chili rālaga, ya message chi teokha recording sāmilu, masālala sālaga, athumna thāda print sākhuilaga, nili yaothuikahai akha. Chili avāva hi missionary kazat vangna preigaharnina naoli ngateida haikahai chi, thāda chiwui khangashei chi kachangkhat rāpailaga, decision hi kathāda khuisikhala da seihā kasāwui atam akha phaningung. Kha mi kaikhana Varivarawui pao hāshokda khalei, Varivarali khorumda khalei kaji, kachangkhat sacrifice hi leilāk kaji ti. William Carey la preiva khani hili chi, India li chithusang kaji. Chieina Adoniram Judson la preiva khani Burma li chithusang kaji. Awuiva nao khani, akhava pharātālaga thihao, khangatei akhava Burma li chithu. Athum William Carey wui nao khare Peter zingkum phangā thikahai tharan, apreiwui pāthuikahaina jina. Kha chithā sālala, Bible translation hili chuita serkahai wungli haophokli, haophokli sālaga, thāda derain sākahaiya khuingatok apreiva chi leimamānlaga, Varivarawui sheba kasā hili chikatda khalei kaji hi ina phaninglaga ithumwui kachikat khikha compare masā. Khikha maningmana. Athumwui kachikat chi khayang chi chānva. Ithumwui kachikat hiya khikha maningmana. Abrahamwui vang aja ana chikatda khalei kaji hi awui vangva kachangkhat Khikhalāko. Varivarali khorumkida rākahai ithum aja, Varivarali worship kasāwui lungli, nana pharā chikatta khaleiya, nawui atam chikatta khaleiya, nawui talent chikatta khalei, kachikatlāka. Kathāla khangateiwui eina khangaheo chitharan, ithumwui kachikat hiya, kachangkhat eina khikha maningmahaida. Hili preacher akhana hithāda kahāng, "Our suffering is not worthy the name of suffering. When I consider my crosses, tribulation, temptation, I shamed myself almost to death, thinking what they are in comparison to the suffering of my blessed Savior, Jesus Christ." Kala Charles Spurgeon na hithāda kahāng, "Promises of God never shines brighter than in the furnace of affliction." Abrahamwui mirinli, kachangkhat Varivarali ana shitsangda khorumda khaleiwui khamathing kahing chi, hikathā ana leishimeikap chi, nao chili apāng eina sāthatlaga meina thottāki kajiwui atamwui khangashei, kachangkhat eina ngasheilāka kajina. Chieina Abrahamwui kachikat chiya, kachangkhatwui kachikatna. Aja ithumna worshipping our way to victory. Zingkum hili khayui mirinli zatmamānlaga Varivarali khorumki kajiwui lungli, khokharum hina nali kayākha ngashei ngasakto? Khokharum hina nawui eina kayākha sherkhai shokto? Khokharum hina nali kayākha masaisang ngasakto, ngachosang ngasakto? Nali Varivarana somikahai hiyākhawui alung hili, khi do nana arui Varivarali shimānlāk eina, khokharumwui vang Varivarali kashungda khokharumwui vang aruila shimānda leifu kaji, hi chang hi trade masāmara kaji khi do, leisāpailāko. Varivarana kachangkhat eina Abrahamwui eina Isaac chi polaga shaokhuiki da kapo maningmana. Kha Varivaranava Abrahamwui wuklung, Varivarana somikahai Abrahamwui wuklung hina, sokhami pāli malailaga somikahai anaomayarali sakmada khuithuihaida Varivarali paida makhuikhavai. Hiyākha araram samkaphang naowui aman kasak hili Varivarana sakmei ngasakngaifuya. Isaacna Varivarawui pam chi Abrahamwui ningpamli makhuithui ngasakngaimana. Nana idolize sāda khalei, ina idolize sāda khalei, ina khorumda khalei, nana khorumda khalei, khi leikhala? Varivarana nali phasā kaphā hi sokhami sāda mi chida. Azak khamathā, yangkhangai, ning khamachan chila Varivarana sokhami sāda khamida. Nawui ot kasāli Varivarana lumashanmida, nali mavātla, lan chi mathuisang ngasak, Varivarawui sokhamina sai hila. Lairik tamlaga teoteo mataisang ngasak katonga hila Varivarawui sokhamina. Kha hiwui sokhami hi, nana hi sokhami samphangkhavai seihā sāmamānlaga sokhami samkaphang apamli kakhaning chitharan, marakle iniwui sokhami hi Varivarali ngayarki kaji hi tanarna kaji, sakna kaji. Varivarana machithang ngasakngai. Varivarana ithumwui mirin chili, ali khokharum kajili, sacrifice wui sharuk hiya changphalunga kaji pā chiya, awui hi kahena Bible pam hina ithumna kathei samphang. Ithumna Varivarali khokharum kaji tharan, ithum separate kasā kaji chang. Mayarnao khani chili thānkhuilaga Abrahamna, nani khani hili pamthuihaowa. Khorumki kajili anili separate sālaga, Varivarana hāngda khalei, akhon shāda khalei, Varivarali khorumkida khaleiya, khorumkida khalei Abraham eina Isaac wui khokharum hili khani hina hapkhano kapai leila? Matheimana. Kha athum chili separate vāsālaga anina kākhorumthuihai. Kachangchangda Abrahamna Isaac li tukkhuilaga shaothatra jiakha, khani chinala leishinaida, ya, meisei chi mathālu, rārāla lonthei. Nana Varivarali khokharumwui alungli, nawui shongfa kazatli, nana khili separate sāhaira do? Varivarali khokharum chi mapung phāmeikhavai, khi kashai kazakli separate sāhaira? Kachikathā ngasotnaoli separate sāhaira? Kachikathā kashan kachon china tāda pamthuihaira? Kachikathā tui matuina tāda pamthuihaira? Mirin hili, Varivara hili, khayui mirinli khorum mamānda zatra kaji tharan, Varivarana ithumli sanctify sāmamān kajina. Sanctification kajiya set aside, separate sākahai chili te kachangkhat pao. Inina rarsang mamanlaga, vā mamanlaga, ya, atam akhali iwui ning chi thāda maphākhuilāk, mararlākda hithāda matui phaphā sāda, arui matui phaphā chi khalada haiphok hai. Shai phaphā sāda, sakta makhuila thāda lumlao zat phaphā sāda, kha chibing chi ara tāda haira khiwui vang. Ina khayui mirinli, Varivarali worship sāmamanlaga kazat atamli, hibing hi separate sāda haikha, mapung phāmei, thukmeipai chi, nawui mirin phaningkakhui maleilākto. Na Varivarali, ana holaga khon sāda, khorum thangwui eina thāda straight, chui kakāla maleila, chui kākhavai maleiluila, mathukkhavai maleila, thāda straight eina vāhaola. Nguida leiru kho. Chieina ithum mirin hili, kachikat, sak eina kachikat chi eina ngasolaga, ithum hiwui eina separate kasā, okathui khangachā eina ithum separate kasā kajipa chiya. Culture na society na maningmana, miwui zatkhanā chi theilaga, nathumwui exclusive kasā chi maningla, ngarum zatki kajina chi pressure wui lungli maningmana. Varivarawui khokharum lungli, i ngatei phalungki kajina. Iwui distinction hi yangkharā atam chili, Varivarali leikashi, Varivarali khokharum kajipa hina, miwui kaphaning chi eina ngateilaga, Varivara chili, Jishu Khristawui khangachā chili, ithumna conform sāda kazat kajipa chi, darkar sā kajina. Ajakum 2020 hili, na khiwui eina ngateida to. Nana machikatlākrang kaji, ngachee ngachamlāk kahai, ngasheilāk kahai, khi chikatru to. Nawui shongfa hi Varivarawui tuina reveal sālaga khorum zatda leiga. Tangkhul church wui khangachā tradition thāda, hithāda haophoklaga, mathangli hi rālaga, hithāda kupe kajipa chili shutzat kaji. Ithumli awui tui hi pāthan. Kachangkhatwui Abrahamwui Varivarali khokharum china, ali ningyāng khaung satisfaction chi khokharum masuitāngasak. Chuikhangai, chuikā. Isaacna avāvali, avā, animang kaoki riktākhavai thing chi ayar tuili par. Abrahamna khaising, meising. Avā khaila leire. Thingla leire. Yaowa kali lei. Kachina Abraham hi ina phaninglaga i sāni cha ngahānkā hi mangahānkāla chāra yaolapai. Mamatuipaila, mangahānkāpaila inao nali ina shaothatki kaji hi kaji ningli zangda khalei de. Kha ana, Varivarana provide sāmire. Varivarana ngayarmire, ngaranmire. The Lord will see to it, or the Lord will provide. Shitkasang eina khokharumwui apongli kazat hili, tangkhamangwui alungli zatlaga, amik eina makatheili, certain sālāk eina, sure sālāk eina, nali chitheikhami Varivara chi khipākhala, awui khangachā chi khikhala da theilaga, inao, Varivarana ngaranmira kaji hi. Ithumwui khokharum shongza hili, Varivarana chithāda, ning nganung khun eina lengsangai. Anxiety na puilaga, doubt na puilaga, Varivarali question sālaga, huinaire, thaknaire kajiwui lungli, khokharum chi ningtongna makhokharumlala, khorum mamanlaga, Varivarali ningsamyākha eina question kasā kaji hi, ithumwui khangachāna. Kha Varivarana machithāngasakngai. Kha Varivarana kachangchangda provide sā. Khai chi khangkālaga pāng eina katatkhavai, kasā chi sākharek maning. Kha kazingramwui eina akhon rālaga, ali Abraham, nao chili masāthatlu, yangvālu chili, kureilaga yaovā khaleili chi phuphayālu da. Ya, mikum akha sāda kharing phālei. Isaacna sāda kayākha kahāng nganā lam theimana. Kha Bible li yangakha, Abrahamva, Varivarana ningyāng unglāk kahai akha chiya, awui naongarābingli shimkhurbingli, khamashung khangarong apongli mathālāk eina tamchithei chiya, Genesis 18:18 li pāta kachangda lei. Anao chila phaptālāk eina, avāna masāyonmara, masālāngmara chithāda, avāli ngatuklaga mathimara da mayāmara kajila, taichatuki yaoli khalaplaga haikahai thāda kasā eina rimida khalei chi khikhala chang. Chi khalalaga yao chi taichat kahai chi vānaoni kayākha ringphāda leira do. Ngavam ngaroklaga chāra shoklākda leira. Varivara hi kachangkhat kharinga Varivarana, Varivara sāshapana. Zingkum shākhali kashung kahai tharan, nao khamipāliya, ara nao hi chikatwuki chi moment wui eina kharing onkhangasak. Atang Hebrew li kahāng pava, figuratively. Kachangkhatli Isaac mathimana, kha figuratively, Isaac was dead. Thikahaina va. Ringkaungna. Jishu Khristana thilaga ringshokki kaji amaha chi. Old Testament na chon tangla hānghaira, sāda khalei, phaphayāda khalei katonga hi shadow sāra. Hina Jishu Khrista chiva chi. Jishu Khristali cross tungli khangkālaga, ali kacheina runglaga khanaowa, tara ashee longshokki san, kazingram eina mapharlo, mashaothatlo da mavaorāmada. Shaothat ngasakhaina aliya. Abrahamwuiliya khammikahaina. Jishuwuiliya. Katonga china point sālaga, ana awuili culminate vāsāhaokida. Shaothat ngasaka. Ana chikhurli zanglaga, ringluilaga, kathara mirin kaji hi ithumli samphang khangasak. Aja, Jishu Khristana cross tungli kālaga, ana shongfali cross kaphung thāda, Isaacwui yartuili, ali chuitāki thing chi par kajila, phaphayāki thing chi ana phunglaga zat. Kathā sālala, ina hāngphā. Ani khaniwui khangaruiwui lungli, kachangkhatwui Varena kharin pa chiya, Jishu Khrista ngasāsāhaowa. Atang ina kahāng Hudson Taylor hi, ana China li leida leilaga, awui shimli plague naohai. Laga chili Hebrew tui khani ana kapisanghai. Tui khani chi akhapana Ebenezer chi. Akhana Jehovah Jireh. Khani hi kapisang chi, na phapā kahinga, awui shitsang chi. China Inland Mission hila, thāda faith wui mission lāk haokaphok atamli. Ara aming khangatei phoktuihaira. Chivangna, ana kahāng pava, "Thus far, hitherto, hath the Lord helped me." Arui rāshungdava, Varivarana ngachonmihaira. Laga chiwui thili kakhane pa china, "The Lord will see to it." Nali arui rāshungdava Varivarana ngayurrāmi kajiwui conviction chi Varivarali khorumlaga maleikhala. Church li rāda khalei ithum katonga hi, hili pamlaga Varivarali khorumlaga, ithumwui thuikahaiwui experience li Varivarali ngasunkahaiwui lungli, nana zatrākahai hi nawui kashap kathem maningmana, arui rāshungda Varivarana ili ngachonmihaira, ngayurmihaira. Chithāda theihaina iva, akhama chili yangvālaga, ini khani hi leida khalei problem bing, needs bing, phap makatābing hi, Varivarana see to it. Varivarana thāda yangsangmira chi ithumwui ningli maleito. Ithum kaikhava iniwui problem hi phunglaga rākatang tiya chila. Varivarali khorumra kaji acha rākahaina rākajina. Nawui kharit china rākajina. Nana Varivarali khokharumwui thāda nawui okathui chiya, nawui kharit chi khalā khami chimanga. Abrahamla kharit chi phungkaphung china. Kha kharit chi kaphungwui lungli, amangna phunglaga, awui ningli thāda ngatarlaga mapamla, kashok shok saikora Varivarana yangsangmira kajiwui lungli, Varivarali khokharum. Akhama khi zāsi, khi ot sāsi, khipāna support sāmira, khipāna ngachonmira kaji question chi kachungkha thānglaga na zatda khalei. Kha chiwui alung chili, masā kashap makhalei Varivara chili yangkālaga, thuikahai mirinli ana ngayurrākhami chi phaninglaga, na ningtonglāk eina, Proho chili, Proho sāda khokharum kaji hi thangthang mirinli important sāsai. Chivang eina ina hāngluishinngai pava, ajakum zingkum Varivarali ithumna khorumda zatki kaji hi, khokharum kaji kasā otsak hi source ya, Varivarawui revelation, Varivarawui tui sāchinglu kho, chieina tui hi mapamda masāpai. Thang kachida pāphungki, ali ngasunphungki. Varivarali ini khanina khorumlaga kazat kaji hi yang pailāk kahai khokharum maningmahaida. Ini hi ali total surrender, total submission chi darkar sāphungko. Kala Varivarali khokharum kajiya sacrifice lāka, not a cheap worship. Kala Varivarali ini khanina khorum mamānakha separation hi important sānako, nawui mirin hi zat mamānlaga zatlu. Laa katangali, nana chithāda Varivarali ningtongda worship kasā tharan, Varivarana Isaac chi restore sākhami. Chili langmeikhada nawui vang aja Isaac chi khila jang. Nawui mirinli nana dream sākharar chi Varivarana mipaiko. Kha mi kaikhava chikathā, ana maphaningvākharar Varivarana milaga, langsolaga Varivarali malailaga zatthuihai. Samphangkahai pa china maram sālaga Varivarali khorumki kaji disturb sākahai ngavāko. Ithum Varivarali manglā eina khamashung eina khorumsa. Kala ajala Hithāda Isaac li, Varivarali ningyāng tongda phukaphā thāda, Varivarana anaomayara akhamang chi Jishu Khrista chili cross tungli thingasaklaga, phuphayā ngasaklaga, ithumli mashungkhami kaji hi. Nana phaningungkha, ina phaningungkha, ithum ngachaili khipānakha matik chāda samkaphang mazangmakho. Ithum vaishichingra, leishichingra, hiwui phap katā hili response sālaga, ithumna Varivarali khorumki kajina.